Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde Global Rohingya from USA r hóbor. Aziya mongolbar, 14 tarík januari 2025. Aziyar hóboror surhí. Malaysiar sáñt Rohingyar mamalaré hól goríbar mocwara. Terrorist AA r kobza Rohingyar zaga zobin. Sri Lankar decóitta ókkolor aros Rohingyaré basaiyóre loibar. NUG PDF or hámla, military 100or mout. Indonesiar toiyari Bormar mamala hól goríbar kucíc. Bidecór hóbor. Amerika ar Ijiptor toiyari Folostinor uddúni Israilor lorairé bondó goríbar razi robot. Malaysiar ambassador Bangladecót asé dé ótman loiyóre Bangladecór afazotto sorkaror president Doktor Muhammad Yunus loiyóre boithók goijjé dé éçe Bormar janta sorkare dhoilla bodhoilla zulum gorónor zoriya refuji ówa foijjé dé Rohingyar mamalaré hól goríbolla buliyóre aros. Héndilla ASEAN dec ókkolor úkkata hísafe zimmaré falon gorédde Malaysiar president Anwar Ibrahime Rohingyar mamalaré fáisala goríbolla buliyóre aros gorá giyé Bangladecór president Doktor Muhammad Yunusor torfóttun. Héndilla aró aros gorá giyé Bangladecór ham goríya zedún asé Malaysiar mazé, tarár bizaré cúndor goríyoré, dhet táke fán goríyoré, ar tará éçe cúcondane bála goríyoré ham gorí fare fán goríyoré dhet barái dibolla, ar tará nizor decór mazé wafes aái fare fán héndilla cúzuk gorí dibolla buliyóre aros goijjé Bangladecór president Doktor Yunusor torfóttun. Bormar janta sorkare dhoilla bodhoilla Rohingyar uore zulum gorónor zoriya 2017 héndilla 2023-24or mazé Bangladecór mazé refuji ówa foijjé dé e Rohingya ókkolói Bangladecór mazé hás hormo goríbolla héndilla hás hormo nafonor zoriya héndilla bidecór mazé buthor laini héndilla dhoilla bodhoilla dalal ókkole thiañ háileyo Rohingya ókkol e Bangladecór refuji kempottún oinno decór mazé zaibolla kucíc gorér. Héndilla morotfuain melafuain ó bidecót zaibolla buliyóre refujir kempottún cesta gorér. Héndilla ekkán but Sri Lankar decót mazé foóñiccé dé e but yían Sri Lankar sorkaror but yíanoré basai loibolla Sri Lankar pablik ókkolor dóni ar duniyair ektivist ókkole ar Sri Lankar ektivist ókkole Sri Lankar sorkaroré aros. Héndilla UNHCR yó e ze Rohingya gín niki Sri Lankar mazé foóñiccé, taráre UNHCR or torfóttun zeddúr modot goríyoré za fore eddúr modot goríyoré zaibolla UNHCR oré yó aros. Bormar janta sorkare Rohingya ókkolor uore dhoilla bodhoilla zulum ottasar gorónor zoriya 2017 mazé Rohingya ókkolottún Bangladecót aiyóre refuji bonai táa foijjé dé ítarar zaga zobin ókkoloré 2024 mazé terrorist AA ye Yekhain Pyinyer 17 wán thounottún 13 wán thounoré kobza goijjé buli hoiyóre elan goijjé dé. Ei tarár kobzar bútore Rohingya ókkolor Maungdaw, Buthidaung, Rasidongor bútore ze zaga ín niki asé, zaga ínor bútore cótkara 70% zagaré terrorist AA ye Mog ókkoloré bák goríyoré der buli hoiyóre yó fúna giyé. Héndilla ehón Yekhain Pyinyer mazé olfo goríyoré ze Rohingya gín niki asé, tarár zobin ókkoloré yó terrorist AA ye Mog ókkolóre borat gorí der buli hoiyóre yó tará zanaigiyé. Héndila tará hána fina goríbolla, héndila solafira goríbolla bicí hoctot óigiyoi buli hoiyóre yó hoiyé. Indonesiar President Prabowo ASEAN dec ókkol loiyóre miliyóre Bormar solodde mamala ókkolóre hól goríbolla cesta gorí zaibo de yíanor máze Bormar sorkare Bormat asé de manúic ókkolóre zulum ottacár goríyóre zadde, zaré zeddúr hók diya foré, eddúr hók nodiyóre mahárum goríyóre raikké de ennanor uore Indonesia sorkaror dóni ar ASEAN dec ókkol miliyóre Bormar decóitta ókkole ze zeddúr hók fa ar sorkare lattár zulum goríyóre zadde ennin bondó goríbolla Indonesiar sorkaror dóni ar ASEAN dec ókkole miliyóre Bormar soledde mamala ókkolóre faisala goríyóre zaibo buli hoiyóre Indonesiar sorkaror torfóttun elan. Aró ASEAN dec ókkolóre aros, ASEAN decór bútore asé de Bormar mamalaré ASEAN dec ókkole faisala gorí nofaillé, e Bormar mamalaré faisala goríbo de ar hone buli hoiyóre Indonesiar presidentor torfóttun hoiyé. Bormar NUG sorkaror afazotto president Jewar Lesir hókumotor torfóttun elan gorá giyé de Bormar militaryre sáza dibolla añára international levelor máze dhoilla bodhoilla ham goríyóre zair, ar decóttu zetó dhoilla ham gorá forer ham ennin lattát goríyóre yó zaiyum buli hoiyóre hoiyé. Yekán PNA máze terrorist AA ye kobza goijjé de townor bútore Yembe hoiyóre ekkán townor máze AA r ekkán kobza goijjé ekkán townor máze military ye air strike goríyóre 50 zon ottún aró bicí manúic moijjé, 500 ottún aró bicí gór ókkol furi giyói, 100 manúic e fura loiyóre ar air strike or zoriya dhoilla bodhoilla zohóm loiyóre bicí tokolifot asé buli hoiyóre yó hóbor fa giyé. Bidecór hóbor. Amerika ar Egypt tará dini dec miliyóre Middle East or máze Palestine ar Israelor zuk zuk dóriyóre larái soliyóre aiyér de yíanoré cántir sáñte bondó goríbolla ar zedún manúic ókkol Israele ar Palestinor Hamase dóriyóre raikké, taráre ei dibolla Amerikar sorkaror torfóttun aros. Héndilla Amerika, Egypt ar Qatar e tiní dece miliyóre Palestin ar Israelor mamalaré zoldittú zoldi fáisala goríbolla tará tiní dece miliyóre zeddúr kucíc goríyóre za foré eddúr kucíc goríyóre zabo buliyóre yó hoiyé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya ar like, share, comment goróiya onorá beggúnoré tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.